Kasi dyan. Ayun. Oh, galing mo. Okay. Galing. Woo! Ay ba? Oh, sarap sa ilalim ng tubig ah. Very good. Hi, Sayo. Yes, ma. What's your name again? Jody. Ay. Jody? Yes. Ay, nakaiba naman natin. Ay, sakto lang. Hindi gagawin lang. Uy, walang hangin. Ito pa. Ayos, very good. Ay, pa. Ano? Padel ha. Day! Bente. Sino? Ikaw ba dyan? Yan. Big ball. Ako. Isa. Bente. Oh. Dali. Water ha. Tapos pag umangat ka sa tubig, get air. Wala hangin. Ikaw padel. Ready? 1, 2, 3, go! Whoop! Wala hangin. Up! Yung. Up!